Ang Sepali Warisa, ani nobra Phalon Chandra Warisa. Manang thanghi dongba ha, Gusu Gathar ni grao ni beren ha reblangyaba. Bo khe ang thinang. Gada ha, Dima raja jang Dimasarao Dimapur ha dongba ha, hadisa saosi Dima raja ni rebya phaiya dongbani. Bo hadisa Dimasarao khe musu dainhi dainhi mokong jiba nubani hamjaoya hi Dima raja khe sainsi khali thibane. Musu bahain khe da jithing, musu de buma laise, musu bahain jiba hamya. Odebani ning nini rayotrao khe musu dain jiba magna. Raja odebani boni rebya phaiya hadisa ni grao jang boni rayotrao khe musu de buma laise, musu da dain ji thihi magna bani. Thikhabo boni rayotrao raja ni grao khe laya hi nalaibo musu dain ji ladune. Musu dain jiba thaodoyaba nubala hadisa basala olai ning olai Dima raja ni ha khainsuhi thibu khane. Nugoi, nini rayotrao la musu dain jiba ning thaodoya lao. Ning magna ma thibala, ebo grao khe khnahi, Dima raja thamsi daikhohi, boni montrirao, juyabri, khayabri, rayotrao khrip khe longhi thikhane. Dini niphrang sere subung musu dain jire, musu khe bithi baigorire, ar musu ni saoha dophare, bo khe gusu saikhlaima. Dimasa jati niphrang negarma. Ebo grao khe khnahi Dima raja ni rayotrao khinhi musu khe dainbo dain jiraoya kha, musu ni saohabo dophababo dopharaoya hi donglakha. Danang la bede jakha, Dimasarao jang Asinsarao jaba jaba ha nalaibo Dimasarao ning depha bulaibamu. Thikhabo hadisa basa bede khlaikha thikhade, Asinsarao ni ha thanghi thihi khane. Nisi Dimasarao khe jaba dima thikhade, musu khe sgang sgang gimpha langhi, musu ni saoha thimhi thimhi jaba dainlai. Ode thikhaning Dima raja ni jaba dainlaiyarao nisi khe gaobo gaorao nang niya, jaobo jaorao nang niya. Sunja, musu ni saoha nangjaoma khinbani. Sunjaban thikhala, Dima raja, Dimasarao khe musu khe dain jiba magna kha. Musu khe bithi baigori maiya. Musu ni saohabo dopha maiya, thihi magna kha. Ar sere ebo grao khe laya re, bo khe Dimasa jati niphrang negarma thihi raja hukum rikha. Hadisa niphrang ebo grao khe khnahi Asinsarao musuma dol jang labuhi musu ni mithim ha thimhi Dima dergong ha Dima raja ni subung buthu jaba dainlaiyarao 700, 700 dongyaba khe sainsi ni mithi ha gaothai tharhi, jaothai tharhi thanglaba. Asinsarao ni yaoha bohaning Dimasarao jaba diya jenba 1536 maithai ha. Ebo kharimin khraorao ni khujang khurakai phaiyaba khe Mungdao Jinda Khemprai sainthiba ar thikhaning Mungdao Denon Langthasa Daodung nolai ni bobo mithidu. Odehe Maibang ha khaibuhi phailama galaiba. Boni yaohon ha bede jabukha 1790 sal ha, 90 sal ha. Hadisarao ni hakhol ha galaihi Dima raja Krishna Chandra Hangthangsa Rukontha Bhandari jaba hadisa subung saosi jang Nobodip Khasi Goya Tirtho Sthan ha thanghi Hindu dormo dikha lahiba. Ora niphrang, Khasi Goya niphrang, Dimasarao ni daikho jigin ni hisab jang Bamin jigin labuhi Cachar jila ni Dimasarao khe jarni mamadai phamadai khe dangkhlai rihi, Hindu dormo larihi, ar jar jarni sengphong khe rebyahi, bormon rebthariba. Sgang ha Dimapur ha dongba ha Musu khe gusu saikhlai riyaba de brabai thanglakhabo. Hadisarao ni hakhol ha glaihi Hindu dormo ladada Musu bithi jang sidi gibringyaba dithar khe gathar jajao riphinba. Ar Dimasarao ni hathan Cachar jila ha Hadisarao khe khusi khusi phaihi dongmani jimani lama riba. Ode duha ebo Cachar jila Hadisarao ni jahi thaokha. Duha Cachar jila khe Dimasarao ni hathan jimani musi hok girikha. Ode sining niyakho Dimasarao ni baithai, luthai, muri damhi, kharam damhi, baiyaba, luyaba de Saitan ni dara se. Olai muri damhi, kharam damhi, baikhade, lukhade, Saitan phaidu thihi, Hadisarao jang thijaobani se, Hawar raji ha Dimasarao ni baithai luthai gamaba. Thihi sainsi khali gedema Nojendro Nunisa jini noha phaiba ha sainthiba. Ode jang Hadisarao ni grao ladada Dimapur ha Musu khe gusu saikhlai rihi, Asimsarao jang jaba diyahi jini Dimapur halali Asimsarao ni yaoha thanglakha. Ar ejang gede Cachar jila jakhade Dima raja Hadisarao ni hakhol ha glaihi Hindu dormo ladada Cachar jila Hadisarao ni jalanglakha. Ode jang Hadisarao ni ebo graothai Dimasarao de musibo niya. Hadisarao yao sugu thikhaning sugu laba se, yao hokhlai thikhaning hokhlai laba se, thiyaba grao de gibi se thihi proman jadu. Ode jang jing dini baoma nangyaba grao. Hindu dormo hamba de hamla naidu. Thikhabo bo dormo khe lahi jini noh ha thangthar lanang, jarni jadini baithai luthai damthai gamanang, culture gamanang, Dima jadini grao bhasa, language gamanang, malaini dormo guruni bakhlaha thaohinang. Dima jadini birim, ostitto gamalanglanang. Thikhala, bo dormo khe ladada, jini sumjadi lab jama? Jing Dimasarao, dini jar khe jadi dejaohi, jarni mamadai phanmadai khe raojaohi, malaini jadi khe gusu saikhlaidu. Thikhabo muluk khe naihakhade, daoyung daowa birbalai. Sgang thaoyaba yahon thao, yahon thaoyaba sgang thao thibalai. Manang gada hade, Dima raja, Dima jadi se, malaitha ringdao, girikdao, balaidao, thikhabo duhade, Magamsa, Mijosa, Dakhinsa, Thangkumsa, Phanasa, gusu jadi se, Dimasarao tha gabang ning thangdao langlakha. Ar thikhaning Hawar rajini Dimasarao se jala, Hasao rajini Dimasarao se jala, Cachar jila de jini se thihi yaodu derphuyakha. Derre thikhade Hadisarao jang derphinjaoma se. Ode jing khrip Dimasarao ni khadu, ebo jing khrip Dimasarao ni khadukhuni graothai jahi thaokha. Cachar jila ha jaba halai ning Tripura raji habo jasosi jaba thidada. Tripura niphrang phaiyaba Jit Pastor Tripurasa ebo grao khe thiba. Tripura ni raja Khasi Goya niphrang bamun 80 jon birsabri labuhi Tripurasarao khe Hindu dormo ririba. Boni yaohon ha Tripura raji ha Hadisarao gablaiba. Duha Hadisarao ni bakhla ha thaoma galaiba. Jing duha ebo khe bujilaya thikhade sainsi de Hasao raji habo olei ning Hadisarao gablai la phure kho. Sinjaban thikhala Hadisarao la muluk gablaidu. Dongthan giriyarao, jithan giriyarao bangbi. Odebani dormo ni lama jang ega songthan, ega gongsi gathan sainkhade, gathan rikhade, songthan sainbu nang. Songthan mainkhade, khamthan sainbu nang. Khamthan mainkhade, thuthan sainbu nang. Thuthan mainkhade, dongthan jithan sainbu nang. Hadisarao ni ebo jathai ni grao khe gada niphrang khna phabulaidu. Ani jarimin khe rebba ha ebo grao buthu khe rema nangyamu. Thikhabo danang yaohon ha jini suthai sathai ni joha sma babo jarebo. Odebani girihi rmaohi donglamane repha haba. Maya ni lugurao, maya ni mamarao babarao, rmaohi dongma ringkhade donglaba hamdao, bujihi dongba ringkhade donglaba hamdao. Ebo grao ju eraning jothaodu, juthai.